Σάλεμ Μασαχουσέτη. Βραχώδεις ακτές και θαλασσινός αέρας. Μια τουριστική πόλη με μάγισσες, σκάφη και παραλιακά εξοχικά. Από τη θάλασσα οι ψαράδες βγάζουν ψάρια και αστακούς. Στις 16 Ιουλίου του 1991 όμως έβγαλαν ένα πτώμα. Ήταν μια ζεστή μέρα. Ο καυτός ήλιος σε καλούσε στη θάλασσα. Η Μάρθα Κόναντ Μπρέιλσφορντ, απόγονος του ιδρυτή του Σάλεμ, δέχθηκε την πρόσκληση του γείτονά της για μια βόλτα στη θάλασσα με το σκάφος του. Ήταν ιδανική μέρα για θάλασσα, αλλά θα ήταν η τελευταία για την Μάρθα. Εκείνο το απόγευμα δεν την περίμενε η δροσερή άβρα του ωκεανού. Πριν τελειώσει η μέρα, ο ωκεανός έγινε ο τάφος της. Η αναζήτηση του πτώματος της Μάρθας έκανε την πόλη άνω κάτω. Στους πολυσύχναστους δρόμους της κυκλοφορούσε ένας δολοφόνος. Ο άνθρωπος που προσκάλεσε τη Μάρθα δεν ήταν αυτός που έδειχνε. Η γεμάτη ψέματα ζωή του θα άλλαζε την πόλη για πάντα. To think about it was like a movie. It's a very unique community. The last place you'd expect a murder. Το Σάλεμ είναι λιμάνι, στην άκρη μιας χερσονήσου. Παλιά πόλη που ιδρύθηκε λίγο μετά την άφιξη των πρώτων κατοίκων στο Plymouth Rock. Βρίσκεται στα βόρεια παράλια της Μασαχουσέτης και η παράκτη έκτασή της ξεπερνάει τα 30 χιλιόμετρα. Σήμερα το λιμάνι της πόλης είναι γεμάτο προβλήτες για ψαροκάικα και σκάφη αναψυχής. Ελάχιστα θυμίζει την εποχή που τα καράβια του Σάλεμ ταξίδευαν σε όλο τον κόσμο. Η παράκτια ομορφιά και τα κτίσματα της πόλης φέρνουν στο νου μια ιστορία 4 αιώνων. Ο ιδρυτής του Σάλεμ, ο Ρότζερ Κόναντ, έφτασε εδώ στις αρχές του 17ου αιώνα. Πάνω από 300 χρόνια αργότερα, η απόγονός του, Μάρθα Κόναντ Μπρέιλσφορντ, αγάπησε την πόλη με το ίδιο πάθος. Ο Χούπερ Γκούντουιν πιάνει αστακούς από μικρό παιδί και ξέρει καλά το δέλεαρ της θάλασσας. It's in my blood. I need the smell of the salt air. I need the humidity in the morning. I need the stickiness of the salt all over you when you go in and your skin is tight and you have salt all over you. I need that. That's part of me. You have the seagulls, the salt air. You put a hard day's work in and you hopefully get a half a day's pay, and in the summertime that's okay. Το Σάλεμ ξεκίνησε ως ψαροχώρι το 1626 και εξελίχθηκε σε μεγάλο λιμάνι της Αμερικής. Στις προβλήτες του ξεφόρτωναν θησαυρούς από όλο τον κόσμο. Εκείνος ο πλούτος έκανε τον πλειοκτήτη έμπορο Ελίας Χάσκετ Ντέρμπι τον πρώτο εκατομμυριούχο της Αμερικής, που έκανε την πόλη ξακουστή. Salem opened more trade routes than any other port in the nation, and places like the Philippines, St. Petersburg, Russia, South America, Africa. There wasn't a port that a Salem ship wouldn't visit. A sea captain tried to convince a Chinese lord that Salem was not a separate country, and he wouldn't believe him. That there couldn't be this many ships out of some small village, in America. Παρότι το Σάλεμ φημιζόταν για τα εμπορικά καράβια του, σήμερα όλοι μιλούν για τις υπερβολές της δικαιοσύνης που σημειώθηκαν στο παρελθόν. Το 1692, έπειτα από καταγγελία κάποιων προληπτικών κοριτσιών, έγινε η διαβόητη δίκη του Σάλεμ, που καταδίκασε σε απαγχωνισμό 19 άνδρες και γυναίκες.
Some little girls claimed to be afflicted or tormented and ultimately blamed other people for that torment. It was very much believed in the 17th century that such a thing could happen. The definition of witchcraft then was that you had made a pact with the devil. In exchange for your soul, he gave you magic powers to do that tormenting. This became a tragedy. The people who were accused and convicted were innocent of the charge. It was a terrible trauma, but at the same time, some good came of it. In those days, religion ruled, and the Puritan ministers were all powerful. The witch hysteria changed all that. After the witch hysteria, the people of Salem realized that these ministers had too much power. Στο Σάλεμ δεν κυβερνά πλέον η θρησκεία, αλλά ο τουρισμός. Κάθε χρόνο δεκάδες χιλιάδες τουρίστες έρχονται για να απολαύσουν τις παραλίες και να γνωρίσουν τις μάγισσες της πόλης. There are many witches who practice in Salem. There are witch shops, and they're very, very willing to talk to you about their beliefs, to let you understand that they are a very friendly, peaceful, earth-based religion, and that they do not have any connection with Satan or the devil. Επίσημη μάγισσα της πόλης είναι η Λόρι Κάμποτ. Ήρθε στο Σάλεμ τη δεκαετία του 60, όταν η λέξη μαγεία σε στιγμάτιζε. Tourists would come to Salem when I first came here, and I'd be on the street walking around, and I'd hear somebody say, "Where are the witches?" Oh, they weren't really witches. There's no such thing as a witch. And I'd be standing right next to them, and I'd think, yes, there is. You just don't know where to look. So I made a vow to my God and goddess that I would wear ritual robes forever, because then people could find a witch. So I really began to stand up for my beliefs and who I was, and I didn't realize how much it would be a natural, a witch in Salem. Περίπου 2.000 αυτοαποκαλούμενες μάγισσες ζουν σήμερα στο Σάλεμ, στη σκιά του κατατρεγμού τους. Πριν από 300 χρόνια τις απαγχώνιζαν. Σήμερα οι μάγισσες θεραπεύουν ασθένειες και δοξάζουν την αγάπη τους για τη γη. The Great Mother is beneath us. We ask that she is protected. We honor her. Οι μάγισσες είναι παντού. Σερβίρουν τραπέζια, πουλάνε οικόπεδα, νοικιάζουν σκάφη, πουλάνε ψάρια. Ένα βράδυ του χρόνου ντύνονται όλες μάγισσες και κυκλοφορούν με τη σκούπα στο ένα χέρι και το ποτό στο άλλο. Το Halloween είναι ιδιαίτερη γιορτή στο Σάλεμ. Είναι μια καλή ευκαιρία για πάρτι και ξεφάντωμα. Well, Halloween here in Salem, it's like a 24-day festival that we have special events all around town, and people come here from all over because they know that it's the Witch City and you can just do anything that you want. And, well, not anything, but you can party real high. Στις αρχές της δεκαετίας του 90 όμως, μια ομάδα συντηρητικών απειλούσε να διώξει τις μάγισσες από το Σάλεμ. Αυτή τη φορά όμως η δικαιοσύνη αλλά και το εμπορικό επιμελητήριο πήρε το μέρος τους. Στο πλευρό τους στάθηκε και ο διοικητής της αστυνομίας Πολ Μέρφυ. I went to bat for them and protected their rights. And they were very appreciative, and they said, as a matter of fact, that nobody had done that for them before. He was our hero. In the old days, they would have been putting the rope over the tree. And they're not doing that anymore. They're saving us. And I think that's a wonderful thing.
Η Λόρι Κάμποτ ανταπέδωσε τη χάρη εκείνη όταν η αστυνομία αναζητούσε το πτώμα της Μάρθας Μπρέιλσφορντ. Το Σάλεμ φημίζεται για τις δίκες των μαγισσών του παρελθόντος. Εκτός από μάγισσες όμως, έχει και ναυτικούς. Η πόλη ιδρύθηκε και κατοικείται από ανθρώπους της θάλασσας. Υπάρχουν 4 λέσχες με γιότ και πάνω από 10 μαρίνες. Όλοι έχουν σπουδάσει τη θάλασσα. Ξέρουν τα πάντα για τα σκάφη και την πλεύση τους. Εδώ δεν είναι πρόβλημα να βρεις πλήρωμα για μια απογευματινή βόλτα με σκάφος. Ή τουλάχιστον δεν ήταν μέχρι το καλοκαίρι του 1991. Η Μάρθα Κόναντ Μπρέιλσφορντ ήρθε στο Σάλεμ το 1986. Ως απόγονος του ιδρυτή της πόλης Ρότζερ Κόναντ, η άφιξή της ήταν επιστροφή στην πατρίδα. Ήταν καλλιτέχνηδα, λάτρευε τη θάλασσα, τη μυστηριώδη και κάποιες φορές επικίνδυνη ομορφιά της. Τα έργα της είχαν πάντα θέμα τη θάλασσα. This is the kind of work that Martha did. I mean, this was the beginning of her sea creatures and it's very Martha. Ο σύζυγός της, ο Μπράιαν, ήταν καπετάνιος σε ferry boat. Μαζί επέλεξαν να μείνουν στη συνοικία Willows, που είναι πολύ κοντά στον ωκεανό. Είναι μια μικρή ήσυχη γειτονιά στην κορυφή μιας βραχώδους χερσονήσου. Τα γραφικά σπιτάκια της περιοχής μοιάζουν βγαλμένα από παιδικό παραμύθι. Όπως η κάλμα της θάλασσας όμως, η ήσυχη γειτονιά κρύβει τον πιο σκοτεινό τρόμο. Στις αρχές του 20ου αιώνα, η συνοικία Willows ήταν δημοφιλές τουριστικό θέρετρο. Επισκέπτες έρχονταν από μακριά για να απολαύσουν τη θάλασσα. Τώρα, οι παλιές μάντισσες κάθονται δίπλα σε κομπιούτερ στις μικρές στοές. Παιδιά κάθε ηλικίας έρχονται για παγωτό και οι κάτοικοι κουβεντιάζουν στα παγκάκια. It's really wonderful. It's a very close-knit neighborhood. People have known each other sometimes for generations. Everybody will help their neighbor out. But then occasionally there are some squabbles, but they're kind of highlights. You know, you might say, oh, she's nosy, you know, the old busybody, you know. But everyone does watch out for each other. And it's just 2 roads in here, so you feel safe. You don't feel like anybody's going to rob you and take off up the highway. Στη συνοικία Willows όλοι νιώθουν ασφαλείς. Ποτέ δεν φαντάστηκαν ότι θα χτυπούσε την πόρτα τους το κακό. Εδώ όλοι αγαπούν τους περιπάτους, τα σκυλιά και κάνουν εύκολα φιλίες. Η Μάρθα και ο σκύλος της, ο Ρούντι, έγιναν σήμα κατά τεθέν της γειτονιάς. Everyone knew Martha, and she'd stop on the porch and visit with you, and she had her dogs, so you just knew Martha and Rudy, and they were inseparable. They were always together, and she loved it here. Παρότι έμενε μόνο 2 χρόνια στην περιοχή, την ημέρα της 4ης Ιουλίου έκανε παρέλαση με την μπάντα της οικογένειας Wilson. My husband was a policeman and he always made sure that he had that day off. I mean, he wouldn't take my birthday off. No, I did. But he did take the 4th of July off. Yeah. That was a must. Yeah. It's very patriotic, but it also is spiced with seething rhetoric. Because it's a political springboard for a lot of people, and they can vent their frustrations and anger towards whoever. We're very competitive. As much as we love each other, we're very competitive, and you want to have a better costume or a better float or a better idea than your neighbor. Everyone's a big secret. My best friend lives across the street, and until today, I didn't know what she was doing with her group. We did the North River dance.
Well, the North River has a reputation of being a very smelly river. Εδώ η Μάρθα και ο άνδρας της βρήκαν τη ζωή που πάντα ονειρεύονταν. That was the beginning of her perfect life. I mean, she had her studio all set. She had a neighborhood full of loving people from what she understood. A place for her dog. People loved her there. I mean, it was just a great place for her. Η συγγραφέας Margaret Press ζει στην ίδια συνοικία και έγραψε ένα βιβλίο για την υπόθεση της Μάρθας. She enjoyed skiing, scuba diving, swimming. She was athletic and a risk taker in a lot of ways. Very adventurous, energetic woman. She would go out of her way to help people and to look after animals. She took on causes and people as her projects. Σε έναν από τους περιπάτους της γνώρισε τον Τόμ Μαϊμόνι. Έμενε σε μια πολυκατοικία στις παρυφές της συνοικίας. Της είπε ότι είχε χάσει πρόσφατα τη γυναίκα του από καρκίνο και εκείνη έκανε το πρόβλημά του προσωπική της υπόθεση. Martha was having difficulty dealing with cancer amongst one of her close friends who had recently died. So it struck a deep chord with her. She was compassionate by nature, and Maimoni was very manipulative by nature and very good at pushing these kinds of buttons in women. So they had a bond. They could talk about grief. Ο Τόμ ήταν λάτρης της ιστιοπλοείας. Μέχρι και τη σκυλίτσα του έπαιρνε μαζί του. Το σκάφος του, το Counterpoint, το άραζε στη μαρίνα της λέσχης Palmer. I met Tom Maimoni through the Palmer's Cove Yacht Club. And actually he was one of the first members when I joined to put his hand out to me and be friendly. What I knew about Tom Maimoni was that he worked as an engineer and that he loved sailing and the ocean and diving, and then we did our guy thing and talked about that. Όπως οι μάγισσες, οι θαλασσινοί του Σάλεμ είναι στενά δεμένοι μεταξύ τους. Ο δεσμός τους γεννιέται από την αγάπη και το σεβασμό τους για τη θάλασσα. The kind of relationship sailors have with each other, I think is a little different from our normal friendships, because you often rely on each other. If there's a storm, the wind picks up, your boat has a problem, you break down, you have to rely on each other. And if someone's a part of the sailing community, there's a lot of mutual respect and trust. When you meet Tom Maimoni, he looks like a very distinguished gentleman. He looks as knowledgeable as he sounds. I think the receding hairline, the mustache, the intense eyes, and the willingness to engage you on any conversational topic. He comes across as someone not only who's safe, but is interesting. Την ίδια εντύπωση αποκόμισε και η Μάρθα όταν γνώρισε τον Μαϊμόνι. Έγιναν αμέσως φίλοι και συχνά έβγαζαν μαζί βόλτα τα σκυλιά τους. Η γειτόνισσά της θυμάται που τους συνάντησε μια μέρα στον πρωινό τους περίπατο. We walked through the willows and she saw Tom Maimoni, and that's when she said, "Oh, there's my friend Tom," and she left us like in a whirl. Yeah, and she came up to apologize. Right. Right. She said, "I don't mean to be rude," she said, "to leave you." She said, "But that poor man just lost his wife to cancer, and I felt so bad for him." Well, you couldn't help but feel bad for the man. I said, "Gee, that's too bad." Η σύζυγος του Τόμ όμως δεν είχε πεθάνει από καρκίνο, ούτε από άλλη ασθένεια. Ήταν ζωντανή. Τα ψέματά του έπιαναν στη Μάρθα, που με την καλή της την καρδιά έκανε το παν για να βοηθήσει το φίλο της. Έτσι, όταν την κάλεσε για μια βόλτα με το σκάφος, ήταν φυσικό να δεχθεί. Δεν γνώριζε ότι την ίδια πρόσκληση έκανε σε πολλές νεαρές γυναίκες και όλες είχαν να πούν την ίδια ιστορία, που δεν ήταν άλλη από σεξουαλική παρενόχληση εν πλώ. Η μόνη διαφορά με τη Μάρθα ήταν ότι δεν είχε ποτέ την ευκαιρία να πει τη δική της ιστορία.
Στις 12 Ιουλίου του 1991, το Σάλεμ καιγόταν κάτω από τον καλοκαιρινό ήλιο. Το μεσημέρι η θερμοκρασία άγγιξε τους 32 βαθμούς. Όποιος μπορούσε πήγαινε στο λιμάνι ή στην παραλία για λίγη δροσιά. Ο Τόμ Μαϊμόνι δεν ήταν εξαίρεση. Ζήτησε από τη νέα φίλη του τη Μάρθα να πάνε παρέα μια βόλτα με το σκάφος του. Δεν θα μπορούσε να αρνηθεί, ιδίως μια τόσο ζεστή μέρα. Νωρίς το απόγευμα συναντήθηκαν στην προβλήτα. Η Μάρθα μπήκε στο σκάφος, ελπίζοντας σε μια δροσερή ανάσα. Οι βλέψεις του Τόμ όμως ήταν διαφορετικές. Αργά το βράδυ, ο άνδρας της Μάρθας γύρισε σπίτι. Παντού σκοτάδι. Δεν είχε αφήσει σημείωμα και ο ρούντιος σκύλος της την περίμενε στην βεράντα. Ποτέ δεν είχε ξανανιώσει τόσο άδειο το σπίτι τους. Το χάραμα, οι γείτονες και οι φίλοι τους άρχισαν να την αναζητούν. My husband called, he said, Martha's missing. So everybody's going to get in their boats and they're going to walk the rocks. And they put up posters down Winter Island, all through Salem. Την αναζητούσε όλη η πόλη, όπως έκαναν παλιά με τα ναυάγια. Έψαξαν στο λιμάνι, στις παραλίες, στα πάρκα. Δεν την βρήκαν πουθενά. Στην έρευνα συμμετείχε και η αστυνομία, με ταχύπλοα και ελικόπτερα. Creepy. It was a foggy weekend to begin with, so it made it even more eerie, and everyone was walking the rocks. It was really strange. It really was. And then the helicopters going over, and you got a real scary feeling, because this happens elsewhere. It doesn't happen in your neighborhood, especially when everybody knew her. So it made for a very strange feeling. You thought, where is she? Έρευνες 2 ημερών χωρίς αποτέλεσμα. Άφαντη η Μάρθα. Λες και την είχε καταπιεί η ομίχλη. Η αστυνομία ανέκρινε το σύζυγό της και τους γείτονες. Όλοι μίλησαν για το μόνο άνθρωπο που έκανε παρέα, τον Τόμ Μαϊμόνι. Κάποιος τους είχε δει να φεύγουν με το σκάφος τη μέρα που εξαφανίστηκε. Ο αστυνόμος Κόνραντ Προσνιεύσκι πήγε στο σπίτι του. At first he was a little bit confused, like he didn't know who Martha was, and then finally realized, the girl with the dog, and gee, you know, the way the friends were talking about it, he should have known her, you know, right off the bat. But he stated that he hadn't seen her, and this is terrible that she's missing, you know, and he and his wife, you know, were deeply religious, and they'll say a prayer for Martha. Το Σαββατοκύριακο πλησίαζε στο τέλος του και ακόμα δεν είχε βρεθεί κανένα ίχνος της Μάρθας. Δεν εγκατέλειψαν όμως τις προσπάθειες. Search teams are combing the coast off Salem tonight, more than 2 days after the mysterious disappearance of a young woman. The woman was last seen sailing out to sea, and the case has left police and others baffled. Πολλοί είχαν δει τη Μάρθα με τον Τόμ να ανοίγονται στη θάλασσα με το σκάφος του. Ο αστυνόμος αποφάσισε να μιλήσει πάλι μαζί του. It wasn't long before I had enough evidence to confront Tom with the fact that I believed that he was lying. And when I did, that's when he came up with another story. And it was the story of that he had invited Martha and her husband along for a sail, but only Martha came. And Tom just took her around the corner in his sailboat and dropped her off at Winter Island, and he hadn't seen her since then. Οι ιστορίες του άλλαζαν κατεύθυνση
Όπως ο άνεμος πριν από την καταιγίδα, σε λιγότερο από μία μέρα οι αστυνομικοί απέδειξαν ότι η ιστορία του με το νησί Winter δεν ευσταθούσε. You have to remember that from day one, I knew he was lying to me. Every time I spoke with him after that, I knew he was lying to me. But we didn't have enough evidence to do anything with. We didn't have Martha. We didn't know where Martha was. The best thing that we had going for us was the fact that Tom was still talking. Για να συνεχίσει να μιλάει ο Τόμ, οι αστυνομικοί έκαναν τους αφελείς. Είχαν πρόβλημα όμως με τον τύπο. No questions. We couldn't tell the press that we do have a suspect, that we have somebody, that we've got some good information, and be patient, we'll solve this. We couldn't say that, because if we had said that, Mr. Maimoni would have picked up the phone, in my opinion, called an attorney, and any attorney worth his salt would have said, don't speak to the police. Absolutely tell them nothing. Ο Μαϊμόνι ήταν ο μόνος ύποπτος στην υπόθεση και η αστυνομία άρχισε να ερευνά το παρελθόν του. We actually came across a resume of his, and we were determining whether, in fact, the things that were in there were legitimate type things. Nothing was. He was employed as an engineer, indicated he had a degree in engineering when, in fact, he didn't. He was also in the armed forces and indicated, I believe, that he was overseas during Vietnam and when, in fact, he was at a storage facility in the Philippines. So everything that was indicated on there was a big lie. It was all phony. Ανακάλυψαν ότι είχε παντρευτεί 4 φορές και σε κάθε νέα σύζυγό του έλεγε ότι η προηγούμενη είχε πεθάνει από καρκίνο. Αφού συγκέντρωσαν αρκετές πληροφορίες για τη ζωή του, ήταν ώρα να τον καλέσουν στο τμήμα για ανάκριση. Του είπαν ότι υπήρχαν μάρτυρες που κατέρριψαν την τελευταία ιστορία του. Η Μάρθα δεν κατέβηκε ποτέ στο νησί Winter. Παραδέχθηκε το ψέμα του και είπε ένα ακόμα. Κατέθεσε ότι όλο εκείνο το απόγευμα έκαναν ιστιοπλοεία. Όλα πήγαιναν καλά, όταν προς το βράδυ συνέβη κάτι τρομερό. Ένα μεγάλο κύμα χτύπησε το σκάφος και παρέσυρε τη Μάρθα στη θάλασσα. He said that he searched for her for hours and hours and couldn't find her and didn't know what to do. He said that he could show us exactly where she went in, exactly where this tragic accident happened. It's just another story. But what have we got to disprove it? We don't have Martha. We don't have any evidence. We just have lie after lie after lie. But we don't have a body. Χωρίς πτώμα, δεν μπορούσαν να αποδείξουν ότι έλεγε ψέματα. Δεν μπορούσαν να κάνουν τίποτα, αλλά ήταν διατεθειμένοι να δοκιμάσουν τα πάντα. Στο Σάλεμ η σεζόν της ιστιοπλοείας ήταν στο απόγειό της. Εκείνο τον Ιούλιο του 1991 όμως, τα σκάφη αναψυχής συμμετείχαν στην έρευνα για το πτώμα της Μάρθας Μπρέιλσφορντ. Είχε περάσει 1 εβδομάδα από την εξαφάνισή της και η αστυνομία δεν είχε βρει ακόμα τα ίχνη της, ούτε είχε στοιχεία για να διαλευκάνει την υπόθεσή της. Το Σάλεμ όμως έχει πηγές που δεν υπάρχουν σε άλλες πόλεις. Έχει τις μάγισσες που βλέπουν ό,τι δεν μπορούν να δουν οι άλλοι. Η αστυνομία αποφάσισε να κάνει χρήση αυτής της πηγής. I knew that we were at our wits' end really about trying to find the body. Without finding the body, we really had no case. And at that point, I was willing to do whatever I could to try to help locate that body. And my friendship with Laurie Cabot came to mind, and I figured I would ask her for what it was worth. Ο Πολ Μέρφι είχε υπερασπιστεί τις μάγισσες όταν προσπάθησαν οι συντηρητικοί να τις διώξουν από την πόλη. Για την Κάμποτ ήταν μια ευκαιρία να ανταποδώσει τη χάρη. I closed my eyes and looked on the screen of my mind so that I could go back in time and find Martha. I saw this picture of the boat
and this man and Martha, and he was hurting her, and she was screaming, and he was hitting her. And then in my mind's eye, I saw him realize that he thought he'd killed her. So he weighted down her body and put an anchor on her ankle, and I saw him slipping her in the water. And I said, she's in the water off a small island in Marblehead that has a huge rock. Εν τω μεταξύ, η αστυνομία συνέχιζε τις έρευνες. Η πληροφορία της μάγισσας έφτασε πολύ αργά. Όσο η αστυνομία έψαχνε, ο Hooper Goodwin έλεγχε τις αστακοπαγίδες του έξω από το νησί Κατ. Εκείνη τη μέρα όμως δεν θα έβγαζε μόνο αστακούς από το βυθό. I was busy hauling 10 into my traps, and I had caught some lobsters, and I was very excited. And I leaned over when the trap stopped. I looked down upon it, and I saw an anchor with the flukes down, the points down into the wire mesh of the lobster trap. And attached to the anchor was a long line. It was a clear day. I could see what appeared to be a human body. And attached to that human body was a colorful weight belt around the waist. She appeared to be in a fragile state the way I had found her. It was very sad. Θλιβερό. Αλλά η άγκυρα και τα βαρύδια έλεγαν μια ιστορία πολύ πιο σαφή από εκείνες του Μαϊμόνη. Επιβεβαίωσαν τη χειρότερη υποψία της αστυνομίας. I had my fingers crossed that there would just be some trace evidence, some kind of evidence on her that showed, that would point the finger saying, Tom did this to me. And when we got to the scene, there was this colored weight belt just staring us right in the face, and I remember saying, this was no accident. Ούτε η τοποθεσία ήταν τυχαία. Το πτώμα της Μάρθας βρέθηκε στον αγαπημένο ψαρότοπο αστακών του Ray Mount. Ο ίδιος ο Ray είχε δείξει στον Tom εκείνο τον τόπο. Οι αστακοί είχαν φάει σχεδόν το πτώμα. I still question whether or not that was a plan, leaving the body there for the lobsters. It was, you know, as a lobster diver and a lover of lobster, it's a hard thought. Τώρα η αστυνομία είχε τις αποδείξεις που χρειαζόταν για τη σύλληψή του. Η ζώνη με τα βαρύδια κατέρριπτε το τελευταίο ψέμα του, ότι είχε πέσει κατά λάθος στη θάλασσα και πνίγηκε. Στις 18 Ιουλίου η αστυνομία πήγε στο σπίτι του Μαϊμόνη. Δεν ήθελαν να μιλήσουν μαζί του, αλλά να τον συλλάβουν. Εκείνη τη φορά όμως δεν είχε να τους πει ιστορίες. Είχε φύγει. Tonight, the manhunt is on for 46-year-old Thomas Maimoni. Salem police refused to answer questions about how he slipped from their grasp after 2 interrogations allegedly filled with conflicting statements. We have an arrest warrant for him. We're out there. We're trying to apprehend him. One of the TV stations that night began calling the department very inept, and then it became a feeding frenzy. And I went right out on a limb, and I looked at him and I said, there's nowhere he can hide, and I guarantee you we will arrest him. Ο αστυνόμος Μέρφυ ζήτησε και πάλι τη βοήθεια της Lori Cabot. She told me that he had fled north towards Canada and that he had shaved his mustache. And both things turned out to be true. Πέρασαν 2 μέρες και δεν είχαν βρει ακόμη τον Μαϊμόνη. Στο Σάλεμ, ο φόβος και ο τρόμος είχαν γίνει οργή, με τη σκέψη ότι ήταν ακόμη ελεύθερος. Στις 20 Ιουλίου όμως, όλα άλλαξαν. Ένα σερίφι στο Μέιν συνέλαβε ένα ληστή τη στιγμή που ετοιμαζόταν να διαρρήξει ένα σπίτι, περίπου 15 χιλιόμετρα πριν από τα σύνορα του Καναδά. Ήταν ο Τόμ Μαϊμόνη και όπως είχε προβλέψει η Κάμποτ, είχε ξυρίσει το μουστάκι. When he was captured up in Maine,
He said to the sheriff, I think Massachusetts wants me more than you guys do. And he said, oh, why is that? And he says, well, because I killed my neighbor's wife. Okay, this is the official press release. At 4 o'clock this afternoon, Salem police got what they were after. Murder suspect Thomas Maimone. He'd been arrested in the town of Waite, Maine by 3 state police troopers. At the time of his arrest, he was burglarizing a home near the Canadian border. Η πόλη έβγαλε έναν αναστεναγμό ανακούφισης, βλέποντας τον Μαϊμόνη να γυρίζει με χειροπέδες. Ήταν όμως πολύ νωρίς ακόμα για πανηγυρισμούς. Είχε συλληφθεί, αλλά δεν είχε καταδικαστεί ακόμα και όλη του τη ζωή έπιθε με τα ψέματά του. Η πειθό του δεν ήταν η μόνη δυσκολία που θα αντιμετώπιζε ο κατήγορος. Ήταν και η ίδια η υπόθεση δύσκολη, αφού δεν υπήρχαν μάρτυρες. 2 άνθρωποι μόνο ήξεραν τι είχε συμβεί στο σκάφος. 1 νεκρή και ένας παθολογικός ψεύτης. Όπως πολλές υποθέσεις, με ελάχιστες ή καθόλου αποδείξεις, σημαντικό στοιχείο ήταν το κίνητρο. Αν ο κατήγορος μπορούσε να βρει άλλες γυναίκες που είχαν δεχθεί σεξουαλική επίθεση από τον Μαϊμόνη, θα μπορούσαν να τεκμηριώσουν το προφίλ του στην υπόθεση. When the case first happened, we put out a call to whether or not there were any other women who may have been invited out on a boat, and if so, come forward and tell us. We wanted to know what Tom was like on a boat. 2 women came forward. Η δίκη του Τόμ Μαϊμόνη ξεκίνησε το Φεβρουάριο του 1993. 2 από τις μάρτυρες κατηγορίας είπαν την ίδια ιστορία. Τις είχε καλέσει στο σκάφος του και τις είχε παρενοχλήσει σεξουαλικά. Tell the jury what it was he began to do. He started to put his hands up my pants, When you in say my shirt. Sorry, were you wearing long pants? No, I had shorts on. Η κατάθεση των 2 γυναικών έπληξε σοβαρά τον κατηγορούμενο. Ήξεραν όμως ότι όλα θα εξαρτώνταν από την κατάθεση του ιδίου. Στο εδόλιο είπε ότι έφερε πολλά ψυχικά τραύματα από τη στρατιωτική θητεία του στο Βιετνάμ και τις επαγγελματικές απογοητεύσεις. Η δεύτερη γυναίκα του τον είχε εγκαταλείψει και για να ξεπεράσει τον πόνο άρχισε να λέει ότι είχε πεθάνει. Κυρίως όμως αναφέρθηκε στο τι είχε συμβεί με τη Μάρθα στο σκάφος και γιατί το πτώμα της είχε βρεθεί στον πυθμένα του ωκεανού, δεμένο με άγκυρα και βαρύδια. She was swimming I couldn't get her to, I was trying to yell to her to get eye contact to me so that I could do a flotation device type of thing. It'd be a waste of time. Πανικοβλήθηκε όταν συνειδητοποίησε ότι ήταν νεκρή. Φοβήθηκε ότι η σύζυγός του θα καταλάβαινε πως είχε άλλη γυναίκα στο σκάφος και αποφάσισε να ξεφορτωθεί το πτώμα. I didn't want that on my boat. I didn't want that mess on my boat. And what did you do next? I decided to throw away here. And how did you do that, Tom? Anchor. Η δίκη κράτησε 2 εβδομάδες. Στις 11 Φεβρουαρίου οι ένορκοι αποσύρθηκαν για να αποφασίσουν. Έπρεπε να απαντήσουν στο ερώτημα που επί 2 χρόνια βασάνιζε το Σάλεμ. Τι είχε συμβεί στη Μάρθα? Στις 11 Φεβρουαρίου του 1993, η άνοιξη απήχε λίγους μήνες από το Σάλεμ. Φυσούσε παγωμένος άνεμος στον ωκεανό και όλη η πόλη μιλούσε μόνο για τη δίκη του Τόμ Μαϊμόνη. Επί 2 χρόνια ζούσαν με την απορία αν ο γείτονάς τους ήταν δολοφόνος. Τώρα οι ένορκοι θα καθόριζαν τη μοίρα του. Την επόμενη μέρα, οι ένορκοι ανακοίνωσαν την ετυμηγορία. Guilty. Guilty of what, Mr. Foreman? Murder in the second degree.
Με τα ψέματά του δεν κατάφερε να ανατρέψει τις κατηγορίες των δύο μαρτύρων και τη βοβή μαρτυρία της Μάρθας. He had no credibility with the jury, and they all came to the conclusion that something happened out there, and he was the cause of it. And Martha is not here today. He still is. And I feel sorry for Martha's husband. I really do. And she was a young woman, and too young to die like that. Καταδικάστηκε σε ισόβια κάθυρξη με δικαίωμα αναστολής έπειτα από 15 χρόνια. I don't believe that Tom took Martha out in the sailboat to kill her. I truly don't believe that. I think he took Martha out in the sailboat for the same reason he took those other women out in the sailboat. Martha probably didn't react the same way those women did. She may have confronted Tom, so I think at that point he made a conscious decision that he couldn't bring her back, because if he did, his life as he lived it would be over. Με το τέλος της δίκης έκλεισε ένα δυσάρεστο κεφάλαιο στην ιστορία της πόλης. Για κάποιους όμως η υπόθεση αυτή κλώνησε την εμπιστοσύνη που είχαν μεταξύ τους οι κάτοικοι. Άρχισαν να αναρωτιούνται πώς μπόρεσαν να εμπιστευθούν έναν άνθρωπο που έλεγε μια ζωή ψέματα. I just couldn't believe it. For how careful Martha is with everything, or was with everything in her life. I couldn't believe that something like this could happen. I mean, that was, and I think that's what most of her friends felt. You know, not Martha. She would have made sure this guy was, you know, and she's like, this is what killed me was, she's a very good judge of character. I mean, he was a really, really, really good liar to have fooled her. Δεν εξαπάτησε μόνο τη Μάρθα, αλλά ολόκληρη την πόλη. Είχε καλέσει και άλλες γυναίκες στο σκάφος του και πολλοί κάτοικοι του Σάλεμ είχαν γίνει φίλοι του. Για τους ναυτικούς της πόλης, το έγκλημά του δεν ήταν μόνο η δολοφονία. Είχε εγκληματίσει κατά της παράδοσης, της θαλασσινής ιστορίας του Σάλεμ και του ιερού κώδικα των ανθρώπων της θάλασσας. For me, Maimoni violated the trust we have in the community, in the sailing, in diving. He violated the environment of play, of fun. He violated a lot. He violated my lobster spot. And every time I'm out there in the water, I think about him. And I think about what he did. He put a real stain, horrendous stain, on all of us. The day after she was missing, I called Brian, and he said, well, she's gone. I know she's dead. I mean, he knew. And I asked him, what was the point of it? I couldn't get past what was the point of it. And he was angry. He was angry, and he said the point of that was that all of you that were like Martha, who would have stood up for yourselves, if you were too trusting, you were going to lose it. I mean, that was the thing. We were all too trusting. Οι φίλοι που ήξεραν και αγαπούσαν τη Μάρθα ένιωθαν ότι ο κόσμος είχε αλλάξει μετά το θάνατό της. Στο Σάλεμ δεν υπάρχει πια η εμπιστοσύνη που υπήρχε πριν αποκαλυφθεί ο Τόμ Μαϊμόνι. Μετά το θάνατο της Μάρθας, η οικογένειά της και οι φίλοι της έφτιαξαν στη μνήμη της έναν κήπο στη συνοικία Willows. Με την πάροδο του χρόνου, ο κήπος ταυτίστηκε με την εικόνα της. Τα παιδιά της γειτονιάς διακόσμησαν το συντριβάνι του κήπου για να θυμίζει σε όλους την αγάπη της για τη θάλασσα. The fountain, the memorial for Martha, is my community. In fact, my jogging course, Martha's fountain's there, and I always take a drink and, you know, remember. And wish somehow there could have been a way that this wouldn't have happened.
Μετάφραση Σοφία Σιμώνη. Αφήγηση Μάριον Μπιτσόλα. Τεχνική επιμέλεια Γιάννης Χούσος. Μίξη ήχου Χρήστος Γιαννακόπουλος. Επιμέλεια μεταγλωτισμού, τμήμα υποτιτλισμού, μεταγλωτισμού και ελέγχου, διεύθυνσης προγράμματος ΕΡΤ.